kayo putang ano. So, again, Roby reacting to Big Bang's comeback stage. Hindi kayo last dance. So, Kaja! Kinto na sila? Ay, oh, manikin. Naka-heels? Manikin? Manikin! Oh my God! Oh. Sa mukha buhok na Jidil. Oh, nice again. So proud of Songri. Armak ni. Sa mukha, usa na sa NTL, bulak. Awa, bulak na. Sa mukha ni Tayang. Dako daw, blush. Dako naman kinadali ha. Oh my God, Big Bang. Na kayo ma-feel ba na murag I will miss you. Goosebumps. Semua ada wanita yang lain. Wah, ini aku juga ni tap tegak. Tahun pa. Siya si McDonald. Lahit dyan sila no. Bisag inana lang ba? Wala ang background ana lang bes kita bola lang ang manikin pero ang feels best. Lahit dyan sila ma-perform. Oh, wala effort ba pero madala jud ka ba? Feelings of sila. Lahit kanang grateful sila na sila dala ano ba? Kanang love nila lang kinabuhat. Ato lang daan sa lahit jud as in pinaril ko nimo ikaw live Kasi wala ka kasabot sa lyrics good. Live na? Hindi mo ba nakarelate? nakarelate Uy! Parang Wow! Nausan lagi! Ay murag i-cut siya. ah Manikid man to ganina jud. kay puti ba yan jud na sa ilalim dili ni live Live, ano na siya gina pre ano man na sila. sa ilaha dito live feeling na ako wala ta kapansin napag atubangan nila na change Ano? Pagkadeso. Di ba ba siguro sa baba daw? Atong baba. Igiguyin na ni. Stop! Oh, yung thing. Ano sa titayang? Adili ba? Tingin sa background ba? Sagit sa VIP. Tap! Big Bang! Oh my God. Wow!
As usual, from Big Bang. They're the best. They're doing their best. They give their best every time they perform. English best. Hi, Nana. Asawa ni GD. Hi, Pearl. Di siya masagot. Asawa ka ni GD. Sorry daw. Hi, Pearl. As expected. From Kings, from K-pop icon, from the legends, from the best performers, from Big Bang, the kings of K-pop. You don't have to question that. You don't need to question that. It's already given. So, I don't know what to say. annyeong. Annyeong. Merry Christmas. Maligayang Pasko, maayong Pasko. Bye.